nyoe deungon ban peuet panca indra teuh teuntang peue seubeutôi jih makna damé nyang jiteuken di Helsinki bak uroe neuhai 15 Agustus 2005 keu bansa Aceh. Deungon lahé peujanjian atawa Maop Helsinki, maka akibat jih hanjeuet han antara laén. Nyang phôn, bansa Aceh ka gadôh nanggroe sinambong, successor state, nyang meuseubot dalam surat Peunyata Aceh Merdeka nyang neupeunyata uléh Wali Negara Teungku Hasan Muhammad di Tiro di Gunong Cok Kan bak uroe 4 Desember 1976, 31 thon nyang ka u likot. Nyang keudua, ubena keujahatan dan keubiadaban sidadu Indonesia ateueh rakyat seulama 30 thon nyoe, teumasok meuploh-ploh ribée keureubeuen masa DOM, hanjeuet soe ungkét-ungkét lé dan bandum ka jimeusoh deungon meusaja that uléh peurundeng-peurundeng Helsinki. Seudangkan bansa dan rakyat Aceh nyang ka meugulé maté syahid bak peutheun nanggroe dan beundera pusaka indatu ka jianggab lagée ôn keurusong, hana makna sapeue pih keu awaknyan. Nyang keulhée, bansa Aceh nyang ka meusumpah akan geubri nyawöng, hareuta geuh untuk tuboh keumeurdekaan ka meulanggeh mandum. Meumakna bansa Aceh nyang teurimong MoU nyan deungon trang-trang ka geukhianat dan sumpah Proklamasi Aceh Merdeka 1976. Sibagoe teumpat meudong, sibagoe teumpat rujuek keu peujuangan suci keumeurdekaan Aceh. Nyang keupeuet, hak bansa Aceh untuk jak tuntot keumeurdekaan atawa referendum ka jipeugadôh. Jadi, bansa Aceh nyang mantong seutia keu peujuangan suci indatu, deungon padum-padum boh cuntoh nyang teuseubot di ateueh, mudah-mudahan ka leubeh trang lom keu geutanyoe bandum bahwa peujanjian atawa Maop Helsinki nyan nakeuh saboh buet teumipée nyang paleng trang dan paleng jeuhet dalam abad nyoe, nyang ka jipeugét ateueh saboh geurakan keumeurdekaan Aceh uléh saboh neugara peunjajah, Indonesia. Bansa Aceh nyang dum nan kha dalam seujarah bak geupeutheun nanggroe agama geuh keuneulheueh jikeumah jitipée deungon cara nyang paleng hina, nakeuh deungon cara jipeudieng-peudieng dan jisuleueng péng dolar Amerika bantuan tsunami. Jimeujanji self government nan laén nibak otonomi, dan jipeutaba péng pangkat nyang raya-raya lagée na gubunur, bupati, dan anggota dewan. Bah that pih nyang atô dan peuteuntée dumpeue peukara teutab di Jakarta. Wali nanggroe geutanyoe ka lheueh geukheun nyang bahwa camat, bupati ngon gubunur dan nakeuh nan laén dari Cok Kan, Gunco, Sunco nyang jingui uléh Jepang di masa dilée. Dan ureuëng-ureuëng nyang teurimong pangkat nyan bandum hana laén nibak bansa Aceh nyang ka jeuet keu lhoh atawa peungkhianat. Peu kheueh ureuëng-ureuëng nyang peugah droe geuseutôt peujuangan Aceh Merdeka ka geupeutuwoe keu haba wali nanggroe? Atawa ureuëng-ureuëng nyan ka buta ngon péng dan pangkat jawabi? Pakriban nyan ék teujadi? Dan pakriban na ubit Aceh atawa siteungoh Aceh jitem khianat dan jitem tuka meuploh-ploh ribée keureubeuen konflik dan darah syuhada deungon siat nyan péng dan pangkat? Gohlom peunah teujadi dalam seujarah keumeurdekaan modern nyoe, ureuëng jitem peumeunan-meunan mantong, dumnan rayeuk peulanggaran HAM, keucuali di Aceh. Bansa Aceh nyang that teugaséh dan teusayang. Untuk tapeugisa keulayi maruah bansa dan rakyat Aceh nyang ka 31 thon jigilo-gilo ulée RI. Dan jinoe jitamah lom, jicacah lom uléh Maop Helsinki nyang jibantu uléh padum-padum droe ubit Aceh lhoh nyang ka keumah jingui lé musoh. Maka cit saboh teuk sagai cara nyang mantong neuk teuhah keu geutanyoe uroe nyoe. Nakeuh tagisa keulayi bak asai. Gisa bak proklamasi 1976. Mumat bak Sumpah Aceh Merdeka dan peugleh kumun-kumun Maob Helsinki nyang tieb uroe dan tieb minét jisuleueng dalam babah bansa Aceh uleh RI dan kawöm lhoh di Aceh. Melalui mass media dan surat haba di nanggroe nyang jeuet keu curông peunjajah Indonesia. Geutanyoe bansa Aceh nyang mantong seutia keu peujuangan indatu, nyang mantong jilé darah Aceh dalam tuboh teuh, nyang mantong jeuet tameututoe deungon bahasa watée geupeulahé teuh, dan mantong tapeuyum darah syuhada nyang ka jilé rata krueng Aceh. Bandum karonya Allah dan pusaka indatu nyoe wajéb tapeutheun dan tapeulihara deungon peue mantong risiko. Geutanyoe meusti saban-saban tacok tanggong jaweueb bak teuhadab malapeutaka Helsinki nyang ka jijak peuhaleue peunjajah Indonesia di bumoe Aceh. Ka jijak sampôh bandum jijak dan tapak indatu droe di bansa Aceh.